meðal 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 mest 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 orðabók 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 tannpína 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 flýja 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 inni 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 björt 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 sitja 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 svo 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 meðal meðal mest mest orðabók orðabók tannpína tannpína flýja flýja inni inni björt björt sitja sitja svo svo gjöf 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 frægur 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 baðherbergi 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 hlusta hlusta hlusta
Hlusta. Úlfur. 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 Sigla. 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 Oft. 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 Brjóta. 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 Dagblað. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Gjöf. Gjöf. Frægur. Frægur. Baðherbergi. Baðherbergi. Hlusta. Hlusta. Úlfur. Úlfur. Sigla. Sigla. Oft. Oft. Brjóta. Brjóta. Dagblað. Dagblað. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Tungumál. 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 Miðja. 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 Latur. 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 Kvarta. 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 Kjósa. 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 Mynd. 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 Sleppa. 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 Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Sofa. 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 Undirrita. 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 Tungumál. Tungumál. Miðja. Miðja. Latur. Latur. Kvarta. Kvarta. Kjósa. Kjósa. Mynd. Mynd. Sleppa. Sleppa. Höfuðborg. Höfuðborg. Sofa. Sofa. Undirrita. Undirrita. Eiga. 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 Knúsa. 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 Súr. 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 Verður. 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 Feimin. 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 Hrópa. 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 Áætlun. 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 Við. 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 Afrita. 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 Deila. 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 Eiga. Eiga. Knúsa. Knúsa. Súr.
súr verður verður feimin feimin hrópa hrópa áætlun áætlun við við afrita afrita deila deila sópa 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 þungur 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 Ungfrú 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 Fljótlega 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 poka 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 starf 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 Hvers. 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 Flytja. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sópa. Sópa. Þungur. Þungur. Ungfrú Ungfrú Fljótlega Fljótlega Poka Poka Starf Starf Hvers. Hvers. Flytja. Flytja. Flýttu þér. Flýttu þér.
Franska. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Dagsetning. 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 Flugmaður. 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 Þótt. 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 Veit. Neita. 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 Hrættur. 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 Vatnið. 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 Hamar. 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 Franska. Franska. Búa til. Búa til. Dagsetning. Dagsetning. Flugmaður. Flugmaður. Þótt. Þótt. Veit. Veit. Neita. Neita. Hrættur. Hrættur. Vatnið. Vatnið. Hamar. Hamar. Stemma. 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 Kalla. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hver. Hver. Hver.
Hver. Lána. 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 Könguló. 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 Myrkur. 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 Ljós. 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 Venja. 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 Sjötta. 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 Stämma. Stämma. Kalla. Kalla. Á bak við. Á bak við. Hver. Hver. Lána. Lána. Könguló. Könguló. Myrkur. Myrkur. Ljós. Ljós. Venja. Venja. Sjötta. Sjötta. Höndla. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Kenna. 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 Takmörk. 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 Ennþá. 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 Keppninni. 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 Telja. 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 Strand. Strand.
Strand. Strand. Efni. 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 Höfuðverkur. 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 Höndla. Höndla. Einu sinni. Einu sinni. Kenna. Kenna. Takmörk. Takmörk. Ennþá. Ennþá. Keppninni. Keppninni. Telja. Telja. Strönd. Strönd. Efni. Efni. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Annar. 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 Jarðvegur. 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 Foreldrar. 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 Móta. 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 Skríða. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Almennt. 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 Fyrirgefa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kasta. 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 Annar. Annar. Jarðvegur. Jarðvegur. Foreldrar.
Foreldrar. Móta. Móta. Skríða. Skríða. Einkaaðila. Einkaaðila. Almennt. Almennt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Æfa sig. Æfa sig. Kasta. Kasta. Diskur. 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 Nútíma. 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 Mikið. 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 Áttunda. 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 Pita. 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 Þyrla. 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 Hugsa. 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 Ótti. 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 Bæði. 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 Gróft. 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 Diskur. Diskur. Nútíma. Nútíma. Mikið. Mikið. Áttunda. Áttunda. Pita. Pita. Þyrla. Þyrla. Hugsa. Hugsa. Ótti. Ótti. Bæði. Bæði. Gróft. Gróft.
Risaela. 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 Virðast. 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 Þægilegt. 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 Hátt. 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 Neta. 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 Hiti. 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 Klæðast. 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 Skipstjóri. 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 Fortíð. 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 Vaxa. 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 Risaela. Risaela. Virðast. Virðast. Þægilegt. Þægilegt. Hátt. Hátt. Neta. Neta. Hiti. Hiti. Klæðast. Klæðast. Skipstjóri. Skipstjóri. Fortíð. Fortíð. Vaxa. Vaxa. Leiðilegur. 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 Alvöru. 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 Skína. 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 Taka. Taka. Taka.
Taka. Tár. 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 Verkfræðingur. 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 Sprunga. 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 Stærð. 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 Allavega. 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 Fá. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Alvöru. Alvöru. Skína. Skína. Taka. Taka. Tár. Tár. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sprunga. Sprunga. Stærð. Stærð. Allavega. Allavega. Fá. Fá. Rífast. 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 Þjóna. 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 Jafnvel. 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 Mun. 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 Áhorfendur. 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 Setning. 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 Nerra. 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 Trubla. Trubla.
Trubla. Trubla. Giftast. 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 Sársauki. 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 Rífast. Rífast. Þjóna. Þjóna. Jafnvel. Jafnvel. Mun. Mun. Áhorfendur. Áhorfendur. Setning. Setning. Hnerra. Hnerra. Trubla. Trubla. Giftast. Giftast. Sársauki. Sársauki. Einmana. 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 Tegund. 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 Bitur. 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 Lesa. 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 Herra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Borð. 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 Markmið. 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 Krakki. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Einmana. Einmana. Tegund. Tegund. Bitur.
Betur. Lesa. Lesa. Herra. Herra. Nú þegar. Nú þegar. Borð. Borð. Markmið. Markmið. Krakki. Krakki. Vegna þess að. Vegna þess að. Tilheyra. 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 Eyða. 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 Hættulegt. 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 Manneskja. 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 Lif. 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 Innihalda. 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 Viss. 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 Þeirra. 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 Sjúkrahús. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Tilheyra. Tilheyra. Eyða. Eyða. Hættulegt. Hættulegt. Manneskja. Manneskja. Lif. Lif. Innihalda. Innihalda. Viss. Viss. Þeirra. Þeirra. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Taka eftir. Taka eftir.
Nágranni. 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 Þörf. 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 Uppáhalds. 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 Fyrirgefningu. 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 Nothæft. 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 Saga. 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 Körfubolti. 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 Fagna. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Flucht. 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 Nágranni. Nágranni. Þörf. Þörf. Uppáhalds. Uppáhalds. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Nothæft. Nothæft. Saga. Saga. Körfubolti. Körfubolti. Fagna. Fagna. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Flucht. Flucht. Skák. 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 Frí. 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 Stöð. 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 Pakki. Pakki. Pakki.
Pakki. Hreyfing. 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 Fær. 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 Mikilvægt. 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 Hósti. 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 Hvar. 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 Sapp. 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 Skák. Skák. Frí. Frí. Stöð. Stöð. Pakki. Pakki. Hreyfing. Hreyfing. Fær. Fær. Mikilvægt. Mikilvægt. Hósti. Hósti. Hvar. Hvar. Sapp. Sapp. Örlítið. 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 Erfitt. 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 Segull. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Undarlegt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Sandur. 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 Kröku. Kröku.
Krukku. Krukku. Sirkus. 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 Ódýr. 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 Örlítið. Örlítið. Erfitt. Erfitt. Segull. Segull. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Undarlegt. Undarlegt. Við hliðin á. Við hliðin á. Sandur. Sandur. Krukku. Krukku. Sirkus. Sirkus. Ódýr. Ódýr. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fjórða. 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 Bílskúr. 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 Hönnuður. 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 Orsök. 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 Aldrei. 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 Venjulega. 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 Rík. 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 Vilt. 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 Olja. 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 Halda áfram. Halda áfram. Fjórða. Fjórða. Bílskúr.
Bílskúr. Hönnuður. Hönnuður. Orsök. Orsök. Aldrei. Aldrei. Venjulega. Venjulega. Rík. Rík. Vilt. Vilt. Olja. Olja. Kúla. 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 Sölu. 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 Vinna. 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 Þreyttur. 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 Málmur. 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 Heimurinn. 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 Ungur. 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 Mæta. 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 Bíómynd. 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 Vandræði. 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 Kúla. Kúla. Sölu. Sölu. Vinna. Vinna. Þreyttur. Þreyttur. Málmur. Málmur. Heimurinn. Heimurinn. Ungur. Ungur. Mæta. Mæta. Bíómynd. Bíómynd. Vandræði. Vandræði.
Verkfall. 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 Íkring. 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 Haf. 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 Bekknum. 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 Klárt. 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 Viðgerð. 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 Betra. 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 Líka. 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 Engin. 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 Sulta. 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 Verkfall. Verkfall. Íkring. Íkring. Haf. Haf. Bekknum. Bekknum. Klárt. Klárt. Viðgerð. Viðgerð. Betra. Betra. Líka. Líka. Engin. Engin. Sulta. Sulta. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hugur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Pósthús. Pósthús. Pósthús.
Pósthús. Kínverska. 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 Halda. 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 Hvað? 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 Ýmsar. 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 Fjórðungur. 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 Erlendum. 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 Annað hvort. Annað hvort. Hugur. Hugur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Pósthús. Pósthús. Kínverska. Kínverska. Halda. Halda. Hvað? Hvað? Ýmsar. Ýmsar. Fjórðungur. Fjórðungur. Erlendum. Erlendum. Súkkulaði. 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 Saltur. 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 Löngun. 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 Virðingu. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hunsa. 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 Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Endurheimta. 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 Skipta. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Saltur. Saltur. Löngun. Löngun. Virðingu. Virðingu. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Koma með. Koma með. Hunsa. Hunsa. Ferðast. Ferðast. Endurheimta. Endurheimta. Skipta. Skipta. Gæti. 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 Vísindi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skilja. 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 No. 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 Nefna. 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 Búast. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. En. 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 Gæti. Gæti. Vísindi. Vísindi. Í gegnum.
í gegnum höll höll skilja skilja nó nó nefna nefna búast búast koma inn koma inn en en vandræðalegur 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 hefðbundin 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 varlega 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 ljúfengur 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 öðruvísi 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 rólegur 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 kartöflu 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 ekkert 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 sapna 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 eldrús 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 vandræðalegur vandræðalegur hefðbundin hefðbundin varlega varlega ljúfengur ljúfengur öðruvísi öðruvísi rólegur rólegur kartöflu kartöflu ekkert ekkert safna safna eldhús eldhús
Fjársjóður. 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 Jól. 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 Eyja. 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 Meða. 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 Hljóður. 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 Greiða. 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 Bráð. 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 Matvöruverslun. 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 Dauður. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Jól. Jól. Eyja. Eyja. Meða. Meða. Hljóður. Hljóður. Greiða. Greiða. Bráð. Bráð. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Dauður. Dauður. Háskóli. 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 Olusk. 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 Kola. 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 Vitlaus. Vitlaus. Vitlaus.
Vittlaus. Mikill. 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 Verða. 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 Leikhús. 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 Hált. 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 Kórona. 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 Vekkur. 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 Háskóli. Háskóli. Ósk. Ósk. Kóla. Kóla. Vittlaus. Vittlaus. Mikill. Mikill. Verða. Verða. Leikhús. Leikhús. Hált. Hált. Kórona. Kórona. Vekkur. Vekkur. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Tvöfalt. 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 Undra. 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 Framboð. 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 Blása. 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 Himinn. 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 Aðeins. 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 Standa. Standa.
Standa. Standa. Reiður. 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 Fyrirtæki. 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 Hver sem er. Hver sem er. Tvöfalt. Tvöfalt. Undra. Undra. Framboð. Framboð. Blása. Blása. Himinn. Himinn. Aðeins. Aðeins. Standa. Standa. Reiður. Reiður. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hækka. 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 Bænum. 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 Útskrifast. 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 Fella. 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 Gönguferðir. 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 Uppskeru. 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 Kastala. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Happen. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hækka. Hækka. Bænum. Bænum. Útskrifast.
Útskrifast. Fela. Fela. Gönguferðir. Gönguferðir. Uppskeru. Uppskeru. Kastala. Kastala. Breiða út. Breiða út. Heppin. Heppin. Hvers vegna? Hvers vegna? Heyra. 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 Læsa. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Daglega. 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 Vakandi. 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 Vinsæll. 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 Heiðarlegur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hellir. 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 Japanska. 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 Heyra. Heyra. Læsa. Læsa. Á milli. Á milli. Daglega. Daglega. Vakandi. Vakandi. Vinsæll. Vinsæll. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Á meðan. Á meðan. Hellir. Hellir. Japanska. Japanska.
Tannkrem. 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 Hata. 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 Bath. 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 Nema. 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 Kraftoverk. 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 Vista. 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 Þjóta. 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 Teikna. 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 Vasaklútur. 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 Gleyma. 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 Tannkrem. Tannkrem. Hata. Hata. Bath. Bath. Nema. Nema. Kraftoverk. Kraftoverk. Vista. Vista. Þjóta. Þjóta. Teikna. Teikna. Vasaklútur. Vasaklútur. Gleyma. Gleyma. Ævintýri. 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 Reglíf. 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 Skáp. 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 Tjörn. Tjörn. Tjörn.
Tjörn. Einhver. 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 Nemandi. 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 Umönnun. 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 Rulla. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Má. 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 Ævintýri. Ævintýri. Reglíf. Reglíf. Skáp. Skáp. Tjörn. Tjörn. Einhver. Einhver. Nemandi. Nemandi. Umönnun. Umönnun. Rulla. Rulla. Taka þátt. Taka þátt. Má. Má. Lífið. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Tvisvar. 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 Bilen. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Bara. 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 Ellefta. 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 Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Fylgja. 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 Hæð. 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 Lífið. Lífið. Fara framhjá. Fara framhjá. Tvisvar. Tvisvar. Bilun. Bilun. Kveikja á. Kveikja á. Bara. Bara. Ellefta. Ellefta. Hér að framan. Hér að framan. Fylgja. Fylgja. Hæð. Hæð. Ræðu. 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 Dýrmætur. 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 Slys. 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 Sína. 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 Byggja. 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 Eitthvað. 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 Sætur. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Välja. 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 Fästa. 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 Ræðu. Ræðu. Dýrmætur. Dýrmætur. Slys.
Slys. Sýna. Sýna. Byggja. Byggja. Eitthvað. Eitthvað. Sætur. Sætur. Íkorna. Íkorna. Velja. Velja. Festa. Festa. Munur. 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 Lengra. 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 Mars. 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 Neitt. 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 Rétt. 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 Klifra. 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 Ríkur. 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 Rúm. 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 Strax. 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 Pinta. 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 Munur. Munur. Lengra. Lengra. Mars. Mars. Neitt. Neitt. Rétt. Rétt. Klifra. Klifra. Ríkur. Ríkur. Rúm. Rúm. Strax. Strax. Pinta. Pinta.
Sjúkrabíll. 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 Kettlingur. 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 Sjöunda. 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 Bítu. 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 Annað. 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 Fylla. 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 Opinber. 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 Vondur. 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 Markaður. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Kettlingur. Kettlingur. Sjöunda. Sjöunda. Bítu. Bítu. Annað. Annað. Fylla. Fylla. Opinber. Opinber. Vondur. Vondur. Markaður. Markaður. Gagn. Gagn. Gott. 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 Kolkrabba. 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 Tjá. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé.
Reyðufé. Blóð. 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 Þvottahús. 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 Þetta. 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 Hækkaði. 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 Heimskur. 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 Öðlast. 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 Gott. Gott. Kolkrabba. Kolkrabba. Tjá. Tjá. Reyðufé. Reyðufé. Blóð. Blóð. Þvottahús. Þvottahús. Þetta. Þetta. Hækkaði. Hækkaði. Heimskur. Heimskur. Öðlast. Öðlast. Magaverkur. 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 Annar. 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 Fjara. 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 Dónalegur. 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 Fljótur. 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 Mæla. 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 Sixalkalína. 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 Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Áhugamál. Xylófón. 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 Svangur. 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 Magaverkur. Magaverkur. Annar. Annar. Fjara. Fjara. Tónalegur. Tónalegur. Fljótur. Fljótur. Mæla. Mæla. Sikksalkalína. Sikksalkalína. Áhugamál. Áhugamál. Xylófón. Xylófón. Svangur. Svangur. Röð. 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 Þorp. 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 Vel. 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 Leigubíl. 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 Slæmt. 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 Fyrst. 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 Hillu. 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 Snjallt. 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 Slétt. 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 Par. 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 Röð. Röð. Þorp. Þorp. Vel.
Vel. Leigubíl. Leigubíl. Slæmt. Slæmt. Fyrst. Fyrst. Hillu. Hillu. Snjallt. Snjallt. Slétt. Slétt. Par. Par. Trúa. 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 Draga. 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 Augljóslega. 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 Stutt. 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 Afhýða. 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 Sólríka. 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 Öld. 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 Met. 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 Þjófur. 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 Engill. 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 Trúa. Trúa. Draga. Draga. Augljóslega. Augljóslega. Stutt. Stutt. Afhýða. Afhýða. Sólríka. Sólríka. Öld. Öld. Met. Met. Þjófur. Þjófur. Engill. Engill.
Hræðinlegt. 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 Sigurvegari. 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 Sundl. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Aftur. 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 Grínisti. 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 Passa. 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 Sviði. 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 Leifa. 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 Saman. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Sigurvegari. Sigurvegari. Sundl. Sundl. Í uppnámi. Í uppnámi. Aftur. Aftur. Grínisti. Grínisti. Passa. Passa. Sviði. Sviði. Leifa. Leifa. Saman. Saman. Gefa. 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 Lau. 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 Vinkjarnlegur. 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 Andstæða. Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Segja. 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 Gott. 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 Skjóta. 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 Hávar. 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 Án. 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 Skál. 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 Gefa. Gefa. Lá. Lá. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Andstæða. Andstæða. Segja. Segja. Gott. Gott. Skjóta. Skjóta. Hávar. Hávar. Án. Án. Skál. Skál. Hugrekki. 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 Láta. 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 Lína. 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 Greiði. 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 Sveifla. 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 Verð. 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 Nagli. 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 Skref. Skref.
Skref. Skref. Teiknimynd. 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 Tungu. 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 Hugrekki. Hugrekki. Láta. Láta. Lína. Lína. Greiði. Greiði. Sveifla. Sveifla. Verð. Verð. Nagli. Nagli. Skref. Skref. Teiknimynd. Teiknimynd. Tungu. Tungu. Klóra. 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 Augnablik. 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 Stykki. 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 Íta. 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 Blokk. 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 Tölva. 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 Dugleir. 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 Alveg. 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 Snirtilegur. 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 Gegn. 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 Klóra. Klóra. Augnablik. Augnablik. Stykki.
Stykki. Íta. Íta. Blokk. Blokk. Tölva. Tölva. Duglegir. Duglegir. Alveg. Alveg. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Gegn. Gegn. Sem. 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 Úti. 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 Gras. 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 Síðan. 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 Finna. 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 Kæru. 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 Inngangur. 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 Sammála. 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 Veltu. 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 Hringur. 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 Sem. Sem. Úti. Úti. Gras. Gras. Síðan. Síðan. Finna. Finna. Kæru. Kæru. Inngangur. Inngangur. Sammála. Sammála. Veltu. Veltu. Hringur. Hringur.
Þakka. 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 Frumskógur. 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 Vinsamlegast. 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 Friður. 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 Fingur. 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 Alltaf. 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 Útskýra. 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 Fullkomin. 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 Ferð. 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 Traust. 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 Þakka. Þakka. Frumskógur. Frumskógur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Friður. Friður. Fingur. Fingur. Alltaf. Alltaf. Útskýra. Útskýra. Fullkomin. Fullkomin. Ferð. Ferð. Traust. Traust. Lím. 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 F. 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 Peninga. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Útsýni. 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 Kynna. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Nokkrir. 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 Áhugavert. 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 Túnfiskur. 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 Lím. Lím. F. F. Peninga. Peninga. Ruggla saman. Ruggla saman. Útsýni. Útsýni. Kynna. Kynna. Skiptast á. Skiptast á. Nokkrir. Nokkrir. Áhugavert. Áhugavert. Túnfiskur. Túnfiskur.